хӀокху дуьнен чу дӀа мел яьлла йолчу секундийн цӀарах, алхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин, шукруллахӀ. ХӀара дуьне кхоьллинчу хӀокху дуьнен чу Ӏа мел кхоьллина долчу кхин тӀадам цӀарах, алхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин, шукруллахӀ. Хьуна хастам беш ду-кх тхо. Хьайна хилла лаар баармехь, алхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. Хьайна хастам бинчех дехьа. Хьайх тешар лохьа, хьо цхьаъ вар лохьа, хьо везар лохьа, хьайх кхерар лохьа. Я АллахӀ, хьо дукха везар лохьа. Я АллахӀ, тхайн сил дукха, мел долуш хӀума дукха хьо дукха везар лохьа. Тхайн дегӀ мел дукха хьо дукха везар лохьа. Тхайн доьзал дукха хьо дукха везар лохьа. Хьайн элча везар лохьа, саллаллахӀу таӀала. Тхайн доьзал, тхайн массо даьхни, тхайн сил дегӀал дукха элча везар лохьа, саллаллахӀу. Устаз везар лохьа, устаз къобалвар лохьа, цунна тӀаьхьадазар лохьа, цуьнан муридех дехьа. И гун волчу тобанах дехьа, цуьнан амрин чохь нисъехьа. Тхан хьалхе тхо, тхан тӀаьхье тхо дезар, тхуна дезар. Я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ, оха деш долу фарз. Ахь тхуна тӀедиллина долу фарзаш кхочушдехьа тхан. Дисинчарна кхочушдехьа тхан. Я АллахӀ, тхан дисина фарзаш кхочушдехьа, суннаташ кхочушдехьа, вирдаш кхочушдехьа. Ден, ненан, доьзалан, са мел долчу хӀуманна хьакъаш гечдехьа тхуна, тхан эрна-охӀлана, тхан тӀаьхьенна, элчан умматана гечдехьа. Тхо элчан умматах дехьа, мунафикъаш ца хилийта. Я АллахӀ, бакъо толъехьа, харцо эшъехьа. Берте дерг кхочушдехьа, берте доцу хададехьа. Я тӀейогӀуш йолу зама тхуна исттахь шайта. Маршо яхь шайта. Могушалла яхь шайта. Хьекъал дахь шайта. Ийман дахь шайта. Собар дахь шайта. ГӀиллакх дахь шайта. ХӀара меттиг цӀанъян шайта. ХӀокхуьнан дола дойту шайта. Я АллахӀ, астой ма лохьа тхуна. Я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ, са озо дезаш ду-кх тхо, я АллахӀ. Тхан карахь хӀума ма дац. Хьо ву-кх тхо кхоьллинарг, тхо кхобуш хиъош верг. Я АллахӀ, къинхетам бехьа тхох. Я АллахӀ, хьайн къинхетамах ма дахьа дуьненахь, къематдийнахь. Элчан шафаӀатах ма дахьа дуьненахь, къематдийнахь, саллаллахӀу. Устаз Ӏуналлех ма дахьа дуьненахь, къематдийнахь. Къуръан беркатах ма дахьа дуьненахь, къематдийнахь. И Къуръан дешар лохьа, и Къуръан дезар лохьа, цо бохург дар лохьа, цо бохург хаар лохьа тхуна, тхан доьзална, тхо дезарна, тхуна безарна, элчан умматана. ТӀейогӀуш йолу заман чохь, я АллахӀ, тхо даккхий дехьа. Я АллахӀ, я АллахӀ, харцо йохош, бакъо толуш яйтахь тхуна тӀейогӀу зама. Дийша а, гӀовта а маьрша долуш, бакъо тоьлла йолуш, хьайн тӀе бохуш нийса новкъа тхо нисдеш, хьайх кхерар лохьа, хьо везар лохьа, хьайх тешар лохьа, айхьа хьаделлачунна кхачаяр лохьа, нехан хӀуманна са ца туьйсуш. Я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ, тхо Ӏуьйранна самадойтучул тӀаьхьа, набаро Ӏеххалц, ойла хьайна тӀе ерзий, хьо дагахь латтор лохьа, хьайн къинхетам ахь тӀебелхича хир дара-кх, я АллахӀ. Я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ. Доьзалш ийман чохь бехьа. Ийман чохь верг ийман чу чӀагӀвехьа. Ийман чу боцурш ийман чу балабехьа. Вовшах дезар лохьа. Я АллахӀ, я АллахӀ, хӀокху дегӀан дуьненан иблисе тхо а, тхан доьзал Ӏеха ма дайтахь. اللهم يا صانع كل مصنوع، ويا جابر كل كسير، ويا مؤنس كل فقير، ويا صاحب كل غريب، ويا شافي كل مريض، ويا حافظ كل خلائق، ويا رازق كل مرزوق، ويا خالق كل مخلوق، ويا حافظ كل محفوظ، ويا فاتح كل مفتوح، ويا غالب كل مغلوب، ويا مالك كل مملوك، ويا شاهد كل مشهود، ويا كاشف كل كرب، اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا، اغضب قلبي لا أرجو أحدا سواك. برحمتك يا أرحم الراحمين. Я АллахӀ, бусалба толаве, керста эшаве. Харцо верг эшаве, бакъ верг толаве. Я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ, бакъонцех тхо нисде, харцонца тхо ларде. Хьайна тӀе бохуш нийса новкъа тхо нисде. Тхан садалар ийманца де. Тхан садалар мархи баттахь де. Тхан садалар пӀераскан буьйсанна де. Тхан садалар лайкъедар буьйсанна де. Тхан садалар тхайн устаза карахь де. Я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ. Тхан дуьйцуш долу, тхан дуьйцуш долу и кош лахьти, я АллахӀ, цу чу нур даладе. И ши малик кхо санна хаш суьрте дайта тхо кхера ца долийча. Цу шинна жоп дала тхайн устаз орцахвайта. Я АллахӀ, хьан къинхетаме сатуьйсуш ду-кх тхо, хьан къинхетамах сатуьйсуш ду-кх тхо, хьан оьгӀазаллах кхоьруш ду-кх тхо. Я АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ, бехьа къинхетам. Я АллахӀ, къинхетам бехьа. Я АллахӀ, къинхетам бехьа. Тхуна мацалла ма ялае. Къонах вохо боху мацалло. Я АллахӀ, шен дарба дезачунна дарба лохьа. Хьанал ризкъ дезачунна хьанал ризкъ лохьа. Ийман дезачунна ийман лохьа. Хьекъал дезачунна хьекъал лохьа. Собар дезачунна собар лохьа. ГӀиллакх дезачунна цӀе куьйзе гӀиллакх лохьа. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Деле элча.